Keyboard bertema Cina itu mah udah biasa kayaknya. Apalagi datang dari Ako, kayaknya dia udah sering bikin keyboard bertema-tema Chinese gitu. Tapi kali ini mereka sedikit merubah desainnya. Kali ini ada datang dengan desain temanya Eropa gitu. Kira-kira sekeren apa kali ini desain dari Ako Jin 01 Santorini-nya mereka? Yuk kita bahas. Dari tapak depan menurut gue tema Eropanya ini sih berasa banget ya. Mulai dari font yang terinspirasi dari gaya Eropa jadul sampai keycaps dengan ilustrasi Santorini. Layout 65% pada keyboard ini juga terasa pas dengan tombol-tombol utama yang masih lengkap. Seperti ada arrow, delete, home, page up, dan page down di keyboard ini. Case dari keyboard ini terbuat dari aluminium dengan tekstur bintik-bintik. Ada juga strip panjang berwarna biru, itu juga aluminium yang teksturnya ini mulus. Jadi nambah kesan elegan lah dari keyboard satu ini. Dan secara desainnya juga cukup mirip dengan Ako Wooden yang sempat kita bahas waktu itu tuh. Di bagian belakang keyboardnya ini simple aja, nggak ada head adjuster sama seperti Ako Wooden yang kemarin tuh. Dan ini cuma ada karet panjang anti-slip dan juga dua karet pendek di bagian bawahnya. Balik lagi ke bagian depannya. Clips yang digunakan ini udah PBT die sub dengan profil cherry. Permukaannya cukup halus yang bikin kita ngetik itu jadi lebih enak dan nyaman lah. Nah, sebelum kita lanjut lebih jauh, gue pengen bahas dulu satu hal yang cukup penting dan mungkin kalian harus tahu ya. Gue pengen highlight soal bobot dari keyboard ini. Aluminium yang digunakan ini cukup padat, menjadikan keyboard ini ada di bobot 1,65 kilo. Iya, lebih dari 1 kilogram. Udah jelas lah, ini keyboard bukan tipe yang buat dibawa kemana-mana. Bayangin aja, lo bawa ini keyboard ke cafe untuk WFA, tapi malah bakal disangkain sama pelayan lo bawa dumbbell buat workout kayaknya deh. Atau malah pas lo taruh mejanya bisa mereng sebelah kayaknya. Saking beratnya gitu loh keyboard ini. Lanjut ke bagian switchnya. Ako Jin 01 Santorini ini hanya menawarkan satu varian switch aja. Ako Rosewood Linear, sama deh kayaknya dengan switch yang dipakai di AkoWood MU01 yang kita sempat bahas kemarin. Switchnya ini udah di loop secara pabrikan yang memiliki operating force di 40 plus minus 5 GF. Yang menurut gue sih ini sedikit lebih berat, tapi ya nyaman-nyaman aja sih. Dan karena case-nya ini datang dengan alu yang cukup padat, hasil switch-nya ini jadi agak muted. Berikut sedikit gambaran buat hasil typing sound dari keyboard satu ini. Jadi setelah kalian download, bentukannya bakal kayak gini untuk softwarenya. Nah, di sini ada beberapa hal simpel aja sih sebenarnya. Di sini kayak kalau ada setting kalian bisa atur key sensitivity yang menurut gue sih ini gimmick aja, tidak ada perubahan yang signifikan buat dirasain secara langsung di gaming ataupun ngetik kalian. Jadi ya, terus di bawahnya ada event setting yang fungsinya ini jauh lebih kompleks sedikit dibanding yang tadi. Tadi kan cuma buat nempatin. Nah, ini untuk lebih ke ngebuat tombol-tombolnya aja. Nah, di bawahnya ini ada like yang bisa kalian pilih, ada presetnya yang udah diaturin ada banyak sih ya. Jadi ya nggak terlalu monoton buat yang suka LED. Dan yang my work-nya ini tempat hasil custom kalian dari yang custom tadi bisa di sini kalau kalian save. Kalau kalian upload ini juga bisa dicek sama orang lain juga, jadinya kayak forum lah, saling membantu untuk menaruh settingan-settingan RGB ya. Dan kalian juga bisa pilih RGB-nya sesuai dengan kemauan kalian yang udah dibuat sama orang-orang. Rata-rata sih cakep-cakep juga ya. Jadi ya, kalian tinggal download aja dan nanti pakaikan di bagian customnya. Seperti itu. Dan my account ini tidak perlu di login sebenarnya, tidak terlalu penting juga. Sekarang kita bakal lebih dalam lagi soal si keyboardnya ini. Untuk ngebongkar keyboard ini tuh cukup mirip dengan Ako MU01 ya. Kita perlu membuka karet anti-slip yang panjang itu untuk menemukan baut yang terkunci. Dan setelah kita udah buka 3 baut tersebut, kita bisa nemu di bagian dasarnya itu ada poron foam yang menyatu dengan PLT film, ditambah akustik poron foam yang nempel dengan PCB-nya, dan ada PCB hot swap 5 pin short facing yang bisa kalian gonta-ganti switch-nya, dan juga udah support stabilizer PC mount. Oh ya, ngomongin PCB, keyboard ini tuh udah support wireless 2,3 GHz
Bluetooth dan juga wired tuh. Yang kalian bisa cetekin di bagian samping tabnya untuk switch konektivitasnya. Jadi untuk gonta-ganti konektivitas kalian perlu lepas keycap, bagian caps lock-nya aja sih. Kita lanjut, di bagian atas PCB-nya ini kita bisa nemuin ada PLT film, XPS switch pad, poron platform, dan juga pad FR4 plate. Stabilizer sih udah di loop dan cukup tebal tuh gua rasa. Dan gak ada rattle sebenarnya. Tapi sayangnya di unit gua ini ada satu bagian yang rattle ya, di bagian backspace-nya. Tapi sisanya sih nggak ada yang rattle. Mungkin ini tergantung unit. Soal harga, menurut gue ini cukup worth it buat kita-kita yang kolektor. Karena gue juga salah satu kolektor dari keyboard Akko. Gue punya Akko New Year The Aux yang gue sebelum konten tuh udah beli gitu. Dan ya nggak pernah gue pakai gitu. Memang cuma pure buat gue simpen aja karena menarik gitu. Temanya tahunan gitu loh. Dengan harga 1,9 untuk Akko Jin 01 Santorini ini, menurut gue sih ini cukup oke karena case aluminium ini cukup padat. Bahkan saking beratnya keyboard ini, gue kepikiran gitu kayak ini kalau dipukulin ke kepala maling tuh kayaknya bocor palanya itu. Sumpah. Tapi lupakanlah soal itu. Itu hanya omong-omong gak jelas gue aja lah. Yang intinya sih desainnya ini unik, cakep, dan cocok buat kita-kita yang suka dengan keyboard dengan berdesain gitu. Apalagi dengan bobotnya segitu, nggak mungkin banget buat kalian bawa kemana-mana dengan bobot 1,6 kg ya. Tapi gue pengen dengar menurut kalian, apakah kalian merasa ini overpriced karena cuma mengandalkan desain? Dan secara teknis juga sama-sama muted dengan punyanya Luminki kan. Tapi ya, ini balik lagi ke selera. Ini soal desain gue di keyboard ini. Mungkin segitu dulu untuk pembahasan gue kali ini. Like kalau suka, subscribe channel ini. Kalau channel ini bermanfaat dan kasih tau gue. Untuk apa lagi yang pengen gue bahas, segitu dulu. Gue Mike pamit dulu diri. Bye-bye.